Sanghore ju ju, sei somare pujjo arahat sroddheyo Bonobhantere dangor aoj guri ju ju, ar icche punyo pholobot bego dangor bhante, sroddheyo Progga bhantere dangor ju ju, sroddheyo Surojit bhantere dangor ju ju, onnanno bhantere dangor mor siddhi prarthona, ar upasok upasika lok, tumi icche Buddho murti dan, Sibili murti dan, Bhogobuddho murti dan, Buddho pujo, Sibili pujo, Bonobhanter pujo, Sangho dan, Osto Poriskar dan, Ajar Batti dan, Kolpoturu dan, Biswo Santi begonan bibinotte tenga dan, poritran sutro sunine, dhormo hoda sunine, tomar je punyo olo, ei punyo shoktir probhabe pittimit bek poran bolan sugi odok, tomaro ihokal sukhomoi ok, porokal sukhomoi ok, hono ek jonmot nirban lab ok, ei ashirbad gorongor. Upasok upasika lok, Bhogoban Buddho hoye, je sari arjo sottore jane buje, te dhormore sine. Je dhormore jane buje sine, te Buddhore sine. Je Buddhore jane buje sine, te Buddhor sisyo bhikkhu songhore sine. Bhikkhu songhore sinile sine, bhikkhu songhor upodes onusare dan sil bhabona di punyo kormo gurinei, te jadi badi nirbanot lunge. Te upasok upasika lok, ajolanotte hi sale, sari arjo sottore sine na. Bhogoban Buddho hoyede, "Catu sacca vinimutto dhammo namo natthi." Ei biswo brohmandot joro ojoro joto sob dhormo age, sini bekkani sari arjo sottor bidire. Te ekkan sari arjo sottor baire noi. Hiyanye Bhogoban Buddho nijor poriyar otit jonmo hoda tuli parede, se jatissor gyan, ar sorgo norok sok pele pele degede, sei dibbo sukku gyanor darai Bhogoban Buddho saide, otiteyo manuchchune sottogone gom banye hodo kormo goron, sei kormoani mono bengot joma goron, te muri hodelle gomani idik guri murile uju mukke jan, bojongani idik guri murile ton mukke jan. Bottomaneyo je gom banye kormo gotton, gomani idik guri murile uju mukke jadon, bojongani idik murile ton mukke jadon. Bobissoteyo je gomani idik gurile murile uju mukke jebak, bojongani idik guri murile ton mukke jebak. Senotte Bhogoban Buddho hoide, "কর্মই আমাদের জন্মদাতা, কর্মই আমাদের দুঃখদাতা, কর্মই আমাদের সুখদাতা, এমনকি কর্মই আমাদের মুক্তিদাতা।" Bek hoide kormo. Kormor darai manuj keu keu norogot jai, je norogot jai norok hole dukko ni pai. Je osur hole jai, osur hole dukko ni pai. Je preto hole jai, preto hole dukko ni pai. Je posu hole jai, posu hole dukko ni pai. Je mane hole jai, mane hole suk dukko ni pai. Je debo hole jai, debo hole suk dukko ni pai. Je Brahma hole jai, Brahma hole suk dukko ni pai. Jidu jonmo oye sidu ekkan na ekkan duk pai. Se dukkan hitte padi? Te se bot hitte jonmo loye. Te se bot hitte jonmo loye goi? Te se onusare hitte kormo gojje. Te se kormo hitte gojje? Trishnar karone kormo gojje, lubor karone kormo gojje, ragor karone kormo gojje, ohongkaror karone kormo gojje, bijor karone kormo gojje, je hono ekkan karone kormo gojje. Te kormo hoise trishna, lub, rag, ohongkar huttun utponno oi? Bhogoban Buddho saide, mui mor huttun utponno oi. Duniya jabolokkani mui mor huttun udede. Ei, iya, ekoi senge nodir par. Soran bani babri bura jekke bangi humi jai oi, sekke pujim bul puk bul par bange. Nijo buye jani puk buli oi, puriye buye pujim buli ole. Pujim buli tum budum guri hama sengkai pai bol lagi. I se purana buye pujjigi. Bana si duso. Puk buli to jani ko budum guri hole goi, poran sigut guri udi. Egoi senge nodi par, pujim bule par paile poran sigut no gore. Puk bule par paile poran sigut gore. Siyan do mo. Siyan sai bego bak khago. Siyan do aka, alada aka, than age, akorson age. Mor de siyan. E mor hole duniya jalokkani udede. Mo boboi sara bojor hi hoide private si si ayo, porikka dinedi uju uju pach porjonto guri nw parilo. Ta bo private nw sige. Goro gai gai guri guri sige se porikka dinedi. Hene jibe bhai golden pelo. Sinde guri gai gai utti utti. Ei mor, mui morbo, morbo je joto dojadi hoide Bhogoban Buddho. Mor hone asokti ejede. Te mor huttun utpon oi, mui bettun. Te mui huttun utpon oi, Bhogoban Buddho hoide oggenottun. Iya, manuj ikko hi loi baniye, agun, pani, madi, uer loi baniye, sok, nak, kan, muk, deho. Ei poncho indriye koti koti onubhuti, ar mono indriye koti koti sinte chetona. Ini milinei ikko manuj. Ei je hi hoide agun, pani, madi, uer loi baniye, sok, nak, kan, muk, deho, se agun, pani, madi, ueror je hono ekkan sobab no bujile, ami siyanore poran mone guri. Jemon ami Changma une norosora gurile poran, satta hile do poran, poran oye satta di. Se Bhogoban Buddho hoide bayu dhatu goti shokti. Ei bayu dhatu no bujine ami se poran mone guri. Mone guri se Guru Thakur bo Mohabire, te pani sobab no bujine panire poran mone gore. Hindu dhormor moddhe Brahmonune onubhutir sobab no bujonar karone onubhutire tara poran mone goron. Aro Hindu ek dhoronor sadhok agonne, sadhok dhyan gotte gotte bor guri alo degonnoi. Sei mon chittor se hacchegan no bujinei tara se aloganore poran mone goron. Mane hi hoide, obijjamano bijjabidi, bijjamano obijjabidi obijja. Jen obiddoman sen biddo mone gore, jen biddoman sen obiddo mone gore, sen obiddo. Noi yan oi, oi yan noi. Se aloan poran noi, poran mone gore. Se onubhutian poran noi, poran mone gore. Boiyan poran noi, poran mone gori. Se hi hoide, iye, Mohabir Sundesi, te paniyan poran noi, paniyan poran mone gore. Noi yan oi, mone gore, iyan obidde. Ei obidder karone iyan mo poran, iyan mui. Oggenottun mui mor, mui motte trishna, trishna hotte kormo. Oggen hotte kormo porjonto dukko somudoy sotto, jonmo lole ja ja dukko sine dukko sotto. Ei dukko no bodole hi gora poribo? Jonmo bondo gora poribo, Bhogoban Buddho hoide. Jonmo bondo hi gora poribo? Kormo bondo gora poribo. Kormo bondo hi gora poribo? Trishna bondo gora poribo. Trishna bondo gotte hi gora poribo? Mui more ucched guri fela poribo. Mui more ucched fela hi gora poribo? Obidya dur gora poribo. Obidya dur gotte bidya utponno poribo. Bidya bohu prokar bidya. Iyot olode nijo deho monor sobabani dole dale janana bujana, mui noi, mor noi, mor poran noi, siyen dole dale upolobdhi gorana, siyen olode ei paramarthik bidya. Ei paramarthik bidya darai dugottun mukto oi pare. Onno bidya loi dugottun mukto oi no pare. Ei deho monor sobabani mui noi, mor noi, mor poran noi, onitto dukko onatta sobab bujana olode paramarthik bidya. Ei paramarthik bidya here utponno oi? Mon chitto jar sthir ekagro oi. Mon chitto sthir ekagro here oi? Jara bhabona goron, tara mon chitto sthir ekagro oi. Ba jara hono bhabona guri pare, je sil palai, te bhabona guri pare. Ei sil palana, bhabona gorana, mon chitto sthir ekagro gorana, deho monor sobabani mui noi, mor noi, mor poran noi, onitto dukko onatta sobabani buji no buji bhabona guri guri thanai olode dukko nirodhir upoy sotto, Arjo Ostangik Margo, sil somadhi progga, jeinye bhabona puripunno oi, seinye obidyar mui mor dhongso oi. Obidya mui mor no thele trishna utponno no oi. Trishna utponno no ole te kormo no gore. Kormo no gorile te jonmo grohon no gore. Jonmo grohon no gorile hono dukko bhog no gore. Iyan olode nirban nirod sotto. Je ei sare sottobo jane buje, te dhormore sini. Te dhormore sini, te Buddhore sini. Bhogoban Buddho ei sare sottobo 12 prokar dokkota orjon gurinei guri, te hi hoide, orohot oye, Buddho oye. Ja bhabibar lak bhappi, ja janibar lak janye, ja tyag guribar lak tyag gojje, ja sakkat guribar lak sakkat gojje, ei te orohot oye, Buddho oye. Buddho janye guri hi hoide, Ostangik Margo obolombon guri nirban jiyegoi. Buddhor siccho Bhante dayo, tarayo ei Ostangik Margo obolombon gurinei sil somadhi progga, tara nirban jadon do. O Bhante, amare ekka bajje, ami nirban jadon, nirban jadon. O no bele ba, ami tomare bajje no parim, hiya? Bhogoban Buddho amare no bajjai. Ama mono bidire lobo sinte be, lobo buddhibo dangor, rago buddhibo dangor, ohongkar buddhibo dangor, kisu buddhibo dangor, sini dangor hinei, sini hoi mara debi na, somoy lagibo. Sela Buddho amare no bajjai. Siye hoi peli amare. Jate hoi debo na, mui tomare ei 84,000 dhormo skondo peli di jangor iye. Ini puri puri phale phale tumi mo pije pije iccho. Mui jidilo, tumi sidilo iba goi. Siyan oye jiye goi. Te ami ekku tomare hotte, o, no bele ma. Amar do mono bidire agede, lobo buddhi, rago buddhi, ohongkar buddhi. Siyen loi hoi barade ami eto somoy lage. Tomar mono bidire sara aro baredi agon buddhi. He, bole hi hoide no bele dai, sagori no pang. Sagori pele hobo, buani do, buani le hobo, ladi di do. Ekkere to ekkan ladi ecche. Eto here nirban jadon do bile ma. Haje tui jar guribi. Ami tara bajje no paribo. Te bana hoi jebonge, ei, Nobile ma, te hi hoide tui ama huja de de. Hene huja debe? Ami hotte ubasak ubasika lok, tumi nijore dan guriba. Toma hujore dan gorana sigiba. Hai baba, to ajure iyen dibo. Hai mama, to nare iyen dibo. Eri dan guri, dan gorana sigiba. Tumi nijore Panchashil paleba. Ei toma hujore Panchashil palana sigiba. Tumi nijore moitri rag kotri hobeba. Toma hujore moitri rag kotri hobana sigiba. Tumi nijore onitto bana ohongkar hobeba. Toma hujore ei onitto ohongkar hobana sigiba. Tumi nijore hi hoide toma ma bap sor suri ajuna no bego no hojpana sipona dui uwara hini tumi ajibon tara di kritoggo thaba. Kritoggo thaba soto jiun mori jiun noi. Tara judi biroto otte je dan dhormo guri diba, jiun baji agon tarare ade ade bhat pani habor jodar seba jotton guri diba. Ei anye kritoggo dhormo acharon guri guri toma hujore kritoggo dhormo ase giba. Te tumi nijore suboddo acharon guriba, toma ma bap sor suri hoda udiba bujiba, udiba bujiba. Suboddo dhormo acharon guri guri toma hujore suboddo dhormo ase giba. Ei anye dhormo acharon guri dhormo ase giba de. Ei dhormo, iyan oi kormo, iyan oi bolte gele hi sotto, ar hi hoide, nobile abo mitte, nobile abo mitte. Iya, buro ode, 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 ek somoy hi obode, nobile, nobile ma, bum guri puriba, muri jei puriba, ar udi no pariba. Sene, sene, siyot puji guri, siyot madi sade miji jeba. Hintu ei porjonto ja ja hi hoide, ei hi hoide, hoda hola ham gurile, sini hi toma monot bekkot joma thebo goi. Ei jinis toma loi loi jebo. Ei nobeleyo, tai tara hi hoide, tara ekjon buro onei, tara hi pudum guri hurinei guri, tara mui hi hoide muri jebakkoi, puji guri majje biji jebakkoi. Hintu ei bappo loi je je hoda hodon, ei sei hintu kormo ore hi dego thebo goi. Ei bappo loi jodi hi hoide tara sinde goronne, ama bappo, te hi hoide saguri guri, kotto kotto saguri guri re, amare lega pora sigeye, amare building tuli de, jaga jumi dhore de, ama to bappo ore kritoggo thana usit, suboddo thana usit, nirongkar thana usit, siyan o kormo, mane siyan hi debo de, mone bek, ei, puji guli bek jebo goi. Heyan je puji guli jebo goi, ei building an ek somoy hi hoide, 300-400 bojor je guli jebo goi, ei no debo goi. Hintu uboni hintu debo goi, ja bebohar goronde. Ar jodi tumi je no bujile no buji, ei sara jodi no bujile, tumi jodi hote oi, "Ke? Tui te jonmo tui, mui je no se hote." Ei okritoggota, obaddhota, ohongkar je posa acharon gotto na, ei se kormo ni thebo, tara hintu buji guri bek buji jebak goi. Ei sajor guri bere bere guri, ei ek somoy hi hoide, okto ole taiyo bilupto oi jabo. Hintu toma ei je gore gore je hi hoide, gola bai lecture de, iyen hintu thebo. Ei holani te thebo. Ei je ajar loi, dat bhangile iyen hintu desona gotte de. Sinye, mui hi hoide, mur je ure dat bhangile oi ai. Sinye, ekko phone gojje. Bhante, Rasul oi, hi? Mo jibe de Bangalo jiye de. O, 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 bole. Tar bubor jala, ini mor dador jala. Hoda hole, jilane ladi mare goi, datu lore. E, sulai, kire gore, hoda hoi no paro. E, jilan ulle ane, tololok, tololok, tololok guri de, takkon dhormo hoda holo. Dhormo hoda hole de. He, oye bhante, oye, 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 oye. He, sadhu, sadhu, kichu suk pele, oye. Sajor gore duk pok. Dat bhangile mui hoi jadon. E mui do hongor, hongor. E hote, mo kala hote. E ai ire phangor je hote, hote, hote jekke. Phangor je no pariba. Sekke ko, ye, ye, de, kudiro, olo, olo, boi dine de. Je mo muje tare ho, je muje tare ho. Jene boi dine pariba. Jene sundur guri puri. Sundur guri puri ne. E se kiye mai gero ne. Bujje, bujje, mo. Mui hoi pure ne. Mui gele, mo se gelo ho. Mo se gelo, ta se gelo ho. চলতেই থাকবে। এই তুমি এতে পুণ্য কাম করতেই থাকবে। করো, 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 করো। Hi age obo obo lo. Tumi bekkune iccher ei punyor darai ihokal sukhomoi hok, porokal sukhomoi hok, hono ekjon nirban labh hok, ei ashirbad dinei de mo hodan thum oi jok.